Pomp lliw ydy mae'n dipyn o sioe ar gost mae'n debyg yn filiynau. I Trump, dyma gyfle i gael lluniau gyda'r brenin, rhywbeth fydd e siŵr yn mwynhau cael, ond hefyd i Bryden mae'n gyfle i gryfhau'r berthynas arbennig. Ar wledd gyda'r nos yn llawn glits a glam, a'r fwydlen yn cynnwys ciw iâr a hufen iâ fanila a sobeu mafon. Neis iawn. Ond mae yna waith diogelu anferth hefyd. Speedboats, snipers, drones, heddlu cudd a chŵn. A mir o ddir o amgylch y castell, y mesurau diogelwch llyma mewn grym ers coroni'r brenin. Ac felly, dod na ddim digwyddiadau cyhoeddus dim ceffyl a chartri Windsor, a the ddim chwaith yn agos i Lunden. Mae Trump yn dictator, fascist, dyn ni ddim yn hoffi Roedd yr arlywydd yn teithio'n benna ar hofrennydd gyda 4 ohonyn nhw yn yr awyr yr un pryd, fel bod neb wir yn gwybod ar ba un mae e ynddo. A great gentleman and a great king. O'r brenhinol i'r gwleidyddol, i Chequers ath yr arlywydd, ail gartre'r prif weinidog ar gyfer ail ddyrnod yr ymweliad gwladol. Ymweliad y bydde Trump yn hapus gyda llawn lluniau, ac y bydd Keir Starmer hefyd yn falch wedi rhai wythnosau ddigon anodd iddo fe a'i lywodraethau. Dros 150 o ddisgyblion ysgol dros Ynys Môn yn dod at ei gilydd i glywed mwy am gyfleoedd swyddi'r dyfodol. Nes i ddod efo'r ysgol trwy trip gwyddoniaeth i jyst gael blas ar bob dim sy'n mynd ymlaen yma. O'n i eisiau gweld fatha be oedd yn digwydd tu allan i'r ysgol efo busnesau gwahanol a falle. Dyma'r digwyddiad cyntaf o'i fath sy'n dangos disgyblion y cyfleoedd o gael swydd lleol sy'n garedig i'r amgylchedd gyda'r sector yn ei adnewyddadwy yn tyfu. Dwi'n meddwl bod o yn bwysig i pobl ifanc i mynd i hyn achos mae rhywun gallu wneud rhywbeth i helpu ardal ni. Mae nhw angen mwy o females yn y construction ac engineering. Ac roedd na gyfle i siarad gyda busnesau lleol i glywed sut mae'r byd gwaith yn symud tuag at ddyfodol mwy gwyrdd. Dach chi'n bod, da ni heddiw yn rhoi chydig bach mwy bwyslais ar apprenticeships, just oherwydd maen nhw'n betha da ofnadwy. Dach chi'n cael qualifications a dach chi'n cael magu profiad hands-on. Mae'n braf bod yn yr is-orsaf yma heddiw gyda'r holl busnesau yma, da ni gyd yn gweithio fo'n gilydd tuag at i hyrwyddo sgiliau, hyrwyddo gyrfaoedd pobl ifanc yn yr ardal yma sy'n holl bwysig a cydweithio efo'r ysgolion uwchradd yma ar yr Ynys hefyd. Cyfle am ddyfodol gwyrdd a disglair felly i'r disgyblion yma. Fy enw yw Alys ac rwy'n 11 a rwy'n dod o'r Ynys. Rwy'n hoffi dawnsio. Gallai dangos dawns i chi? 2 blynedd yn ôl, ges i ddanwain. Mas yn yr ardd o fi'n ffilmo chwarae fi a oedd y lomo yn dod siôl fi a oedd rhaid fi mynd i'r hospital yn straight. Ges i cwrs brosthetig a oedd rhaid fi wneud gyd o'r heriau hyn i cael fi nôl i mynd yn barod i stop. Yr un gyntaf oedd cerdded a oedd wedi wneud hwnna. A wedyn yr un ail o dawnsio. Oedd wedi wneud hwnna hefyd. Nawr fi'n wneud nhw gyd a fi'n wneud netball hefyd. Heb y help byddai ddim ble fi heddi a fi jyst mae'n gweud fi'n mor ddiolchgar am pawb